Umkhosi wokhuselo welizwe loMzantsi Afrika umaxhapheshe ulungiselela usuku olukhulu lokutyalwa kwekumkani Samampondo, ukumkani uZanozuko Sigcau. Bonke abo bazothatha inxaxheba kulo mngcwabo bayazivavanya uqinisekisa ukuba ikumkani ityalwa ngesidima. Umongameli welizwe loMzantsi Afrika uSamampondo kulinge ukuba enze intetho yakhe kulo mngcwabo. Into elindelekileyo ke ngoku ngomso sizawusuka silikhaya phaa ngabo-5 ekuseni siphuthume apho ukumkani agcinwe khona ukulungiselela into yokubana simphuthume sibuye naye size naye ngasekhaya. We have got the leading detachment and we have got the escort. From there we then have this gun carriage. Urhulumente wephondo umaxhapheshe uqinisekisa ukuba zonke izinto zihamba ngendlela. Siyavuya amalungiselelo ahamba kakuhle kakhulu. Sizawukwazi ngomso ukumnika ukumkani inkonzo emfaneleyo. Sibulela kakhulu nakumongameli ubana athathe lo mngcwabo wakhe awubeke kumgangatho wokuqala onikwa abantu abakwezinga likakumkani. Amawaka bazila alindeleke ukuba azothi indlelantle kumntwana womquba umzukulwana kaMandlonke. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eFlagstaff.